E mua ana faailoa atu I tātou nu Samoa. O suafa paia moni o le atua ma lona tali I pere e toʻatasi. O le a e whaafongaina I ai I le nei waloanga. A wā o ia o le atua o Israelu. O lona tali I pele na whanau I Israelu. Mai le whawhine e Peru. Ma na whaingola na pepe I le suafa whae Peru o YAHUSHUA. Lena tu inatu I non tamā Yahweh e ala I angelu kaperielu. Ai fia malam na matili, whaamolmole halu I mātou website www.amightywind.com po le www.almightywind.com. O loo iaia o onga e tusa I le suafa pa ia moni o le atua Yahweh ma lona tali pele o YAHUSHUA. Lea sa whaaliliu I ngana ese pe o IESU I le Samoa. Awa ua ia whai mai o ia o ananafi o le aso e whaavaulaga e le suia lava. A whai o lona suafa pa ia moni le nā mai le amatanga. O lona suafa pa ia moni lava le nā e aluai pea e whaavaulaga e le suia o ia. O le tangata na suia lona suafa moni. Mo tātou atunu upele, o le mana onga lava ia o tō maua le manuia, ma tātou woo I le langi I le ole whaavau. O leo mātou tamo whai ai isi video I le tātou ngana Samoa, ia onga o loo tausi e tutono o tuspa ia. Ai pangalia e le ia o wina I tutono I le tele o Kerisiano Samoa. O loo whai mai I le tusi o Amosa, ta apu tolu whai pufitu, o mea uma o le afai e le atu Yahweh, e mua lava o na faailoa atu lona fufuanga, po o mea lilu, I ona au auna o perfecta. O mea uma o le atu tupu mai, ma o le ao mai, e mua lava o na faailoa atu I lona perfecta. Usi lau whaafonga I upu tatou tua, e ala I lana perfecta moni. O le mea lea mai le baloanga salamo lima, whai mai Yahweh le atua, e tu I lunga o baloanga uma, a matatu nei. Na o laptai atu yati o Elizabeth, I se taimi o leva, ia awa ni I whaingole ni tala inga, I se te māloa o se whawhine, e o lau fo I le taimi e le I se tala inga. Na o tu inatu I lo nganga, awa e le eise mea na e faia I lo lima, e le eise mea whaapea na sau mai lo ngutu, ua mai le fofonga o Yahweh u whanau mai e le upu, ua mai le fofonga o YAHUSHUA le MESIA, YESU le MESIA, lea u whanau mai e le upu, ua mai le fofonga o le Ruha Kadesh lo ima ia o le anganga pa ia lea u whanau mai e le upu, ana whaapea ua whai I lo lava lima, se manu ua leva ona le taunu. Ua mai I le matangi o le Shekinah Glory, anganga pa ia, le e sopo atu I le isi tu o le nei laulangi, o le matangi pa ia o le whaafawina o langa, o le mailo mana vatu, o pe nei e I uvale, I seem ta aku whasuma nufa I uvale, balo anga whasuma tasi. Whaamolmole, I nātu lai mai, lo Faletua Moni. Tusia, tautalangia, laloifo le whaunga o le Ruha Kadesh, le anganga pa ia, e ala I le apostolo o Sheri Elijah, se tema, a susuma le fitu, tausanga luma le afe. E pe o le valoanga whasuma tasi, o lo tautalangia ma tusia I le suma le fitu o se tema, wafe. Na iai leo e toʻatolu, whaataamilo I loo whale. I taʻawale papai, e leo whailongaina o tutu mai luma loo whale. O au I loaina o le taitai leo, o tui mai I loo whaititoa. Nai lo atu e sia utama le tasi I tua ma le tasi o tafa o le whale. O whai mai ua ia sau, ona ua whaafā o na vidi atu le iwa tasi, mai le tuatusi lea. Na o whai iai,
usita'i strange. Awa ele se tasi o ine o na o sia o tama maa. Sa au I lunga o le telefoni I le taimi le na. Tala no atu I le isi a uo. Na tupu le nei mea I nai minute ina ua o kiriki le telefoni. Ina ua uma o na whaitau atu I le valaanga. Awa e te iai I le vaenga o Faletua Moni. Paamon mole te talo mo loo puipuinga. O loo Faletua le mawhai o na uru atu I te tono e au noa ma sasala o lau faaunga. Le silinga ma oe le sasala o lau faaunga. I sa I lia le nei faaunga maulunga. Faailoa atu le eisi ta maaloa o se fafine na te mawhai o na ia avatu ia te oe lia faaunga. O na o lau pele o le ruha ka desha nganga pa ia. Na te whaamama oe I le maanaia o le manongi o lau faaunga. O lo tau fia mo lo Faletua. Sauni e alu I le ainga ma whaata le ina oe I te tonu o le mana o le faaunga o le druha ka desh le nganga pa ia. Failo ofu fai puipo o lo ofu ami o tonu. Na pale ina au I le pale tui tui. E failo pale pe o le pale o lo vi inga. Le nawa I lunga o lo ulu. E pea na sauni e seta mo le tupu. E whaapena foi o ne e sauni mo le tupu o tupu. Ma lii o lii. Loa lii le atua ma taotia I YAHUSHUA o lo wingoa. Ma o au le whaatu afai avea ua lata mai. E pea whaipoiponga o faailoa atu ma tu whaatu tusi valaau lia. O te avatu foi ma lo ave feau o Kerisiano lia le pū. Ma ua na o lo Faletua latou te langona le valaau atu mo o Faletua. E matua atu wai lava pe afai e te manatu o le sauni I le taimi le na. O le mea lea I sauni mo le sau o le valaau. E ina e sauni lava oe po o le ui atu I lo apostolo ma perfeta. Faalongo I lo lapta inga. Faalongo maya I lapta inga lea. O le a o walu watu. O le elopement no winga upu lea e sau o ia pe o maui. O le elopement a wa na o le whaatu afai avea wa mauti no o nei loa. O le nei ina alu awa e te maa. Ma tui natu le valaau lia. Ia awa te ofo I le au fai o le a le talia. Awa te whaanoa noa. Awa ua le whetaui I latou. Po o ua le pasia fo I le fisiri. Po o le susuenga le whaamauni. O le susuenga I le alofa. O le susuenga o le ofa atu ma le susuenga o le usita'i. O le melea o I latou e whaale malo stile nei. I le valaau o Faletua. E iei latou e ave le tusi valaau ma sa ia uma. O I latou na ua ave le tusi valaau lia. Ma tui lunga le fata mo se taimi umilava e le whaongaina. O te le taua fo I latou moao. O Faletua ua leva na whaatani moao. Ma o te alu watu e ave lo Faletua. O te leva ai I le tuainga o le tamtonunga. I le taua o le a lo I tuainga. O le a lo tamtonunga. O te saile I le mafutanga whaatasi mao. Ma o te vaai mo le mea e tasi o le lanu mumu. O lo toto na malingi ka le varia. Ma o lea o te toi fai atu. O lo ainga le lani. E le o toi mamau ai fai mau ainga. E si tia o I lunga e faafeloa I mao I le ea. Ia tō sina mai I lo tu. A o lo e o la pea. O ubai e le pa I le ele o le nei lalangi agasala pe o ne iai. Ia faapea o na sauni lo Faletua e si tia I lunga a o e o la pea. Tu pe I latou e tau fai ma fai tio. O te tu I le fai tutoa ma o tu. O lava le latou me fai wa na o le tala o le fai tutoa o latou lotu ma salamo ma talia au I te tonu. Ma o au o te wha maoni. Ma o au o te wha maangalo I latou I a latou agasala umalava. Fai atu ia te I latou.
Ai sea latou te mana nao ai e whaatau ma mu I te tonu o seuli po le teio e iai le afi. E le I faia mo I latou, na faia mo le vaenga leanga. Na o te tongi le tau I Kalivaria, ina ia whau mai oe I le limo satani, mo le lalo langi uma ia sao lotu. Ai peitai o au o le tamali. O te le soloa I lalo le whaitutoa, na ona o tu I tui ma whaatali I le valaau lia mai o au I te tonu. A o tō tasi le taimi. O te whai atu ia te I latou o YAHUSHUA le MESIA, a uisi e valaau mai au le ali I IESU Kerisiano e toi afio mai. Ta watu I lo Faletua. O te toi sao e ave o ia I le ainga. I tā pena e alu I le ainga, a wā o lo ainga, o lo ainga fo I lea. Sauni e sao I le ainga, a wā o au o te sao e ave lo Faletua I le ainga. O le o toi mamau ona e langona leo le pū a kaperielu, ma e si tie lunga I lo tu pei wa o valaau watu I lo Faletua. O le a e faalongo I le upu. I nā sauia, wa pei a lona leo o le au angilu. Ina ua ia I lia ina le pū fuafua. Sauni e alu I le ainga. A wā o te afio mai mo lo Faletua, e avea le tasi, ai tu ua le tasi. Tu si le aso suma fitu se tema tau sanga luma le afi, su lima te leono le afiafi. Pe ona tau tala mai e whaapea tu sia, tu inatu I le nei au auna fafini, Sherry Elijah.